Ada namanya jin korin. Iyaro jin korin bertugas mendampingi manusia ketika dia lahir, membisikkan tentang nafsu. Hawa nafsu, paccaireng, namo ikebbimi macai to. Micawaki, macai si. Itu jin korin. Itu jin korin, Bapak Ibu, yakko baja sangadi mate tauwe, bisa datang menjelma seperti kita. Nisseng baunna watakkaleta, naisseng wajaju aga topoji pakei, naisseng anre-anre aga topoji pakei. Biasa datang melalui satu, mimpi, katulu-tulu. Biasa katulu-tuluki. Mateni tauwe, tappa engka katulu-tulu milo bembe. Bapak Ibu, aja na tu bati-bati. Biasa toi datang menjelma, siminggu ni purani lemma, mapa tappa laloki wenni Juma, wih, tappa engka tuda-tuda minung kopi. Tappa kadaki, "Hei, tuo pemeng yanu." De, tania iyaro. Itu namanya jin korin. Iya ko engka makkuaro, Pak, aja na tewada, aja tu bati-bati, aja to tu milo nomoro. Aja na. Tania iya tu. Itu namanya jin korin. Ya. Ada setan yang kedua, namanya jin kansab. Jin kansab itu bertugas membuat keliru orang kalau sholat. Ya, yakko massempajakki, biasa ki nabici-bici. Biasa yallupai rakanna sempajangnge. Biasa toi yallupai bacae. Bapak Ibu. Itu yang membisikkan kita. Makanya, setan itu menggoda manusia dari arah depan, belakang, kiri kanan, atas, bawah. Yakko de'gaga sempajanna tauwe, enam. Jebol, digoda oleh setan. Yakko massempajangngi tauwe, dua de' nonroi setan mulle godaki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Wa qala aidan, "Kafa bil mautil wa'izah." Sadaqallahul aliyyil azim. Bapak Ibu, hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengingatkan dan memberikan nasihat yang begitu indah kepada kita tentang kematian. Nasaba pappangaja napano Puang Allah Ta'ala duang rupa. Engka pappangaja ye macai mabbicara, engka to pappangaja mammekko. Yako pappangaja macca mabbicara, Al-Qur'anul Karim. Yako pappangaja mammekko, amateang. Almarhumah Dahara napangajari to tuoe. Aga pappangaja'na almarhumah lao ridi maneng to tuoe, makkedai lao ri watakkaleta, sigala-gala'mu lellungngi lino, pasti engka paggangkanna. Namo pekko batemu passangkai umuru'mu, tetapi engka paggangkanna umuru'e. Mupassipulung waramparangnge, pasti musalaiwi. Nekkia de' gaga sibawakki matti lao ri ahera'na Puang Allah Ta'ala, sangadinna amala madeceng bawang. Pappangaja'na amatiangnge lo ridi to tuoe, makkedasi to matewe lo ri to tuoe, manamoni pekko mappojimmu monro akko lino, pasti musalai, lebbipa iyase pappojinna Puang Allah Ta'ala daripada pappojitta monro akko lino. Na iyatona pagabiling-pilikki yasengnge lasa al-waham. Aga yaseng lasa al-waham? Lasa mappoji laddeni akko lino, nallupaini aherae. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampai motu Puang Allah Ta'ala napaddiolo narampe amatiangnge daripada atuo-tuongengnge. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqal mauta, pura lo pancaji tu naseng amatiangnge. Wal hayata, nennia atuo-tuongengnge, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sarekkuammengngi melo mammitai niga tau kaminang makessing amala'na monro akko lino. Jadi Bapak Ibu hadirin, iyatu Puang Allah Ta'ala napancajiki nassabari dua tujuang. Pertama, tujuanna napancajiki Puang Allah Ta'ala, ipammegai amala. Yang kedua, tujuanna napancajiki Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu." De' napancaji Puang Allah Ta'ala rupa tauwe makkotoparo pemeng jingnge, sangadinna liya'budu, untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu hadirin, magi niarekki iyasengnge aturang sompa lao ri Puang Allah Ta'ala? Nasaba iyatu setangnge de'je napaja godaki tu. Massempajakki lagi tette'ki. Engka yasengnge setan atau jin yang bernama jin korin. Tepang yasengnge jin korin, kan iyatu riolo iblis, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh iblis, suju'no lao ri Nabi Adam, nasaba alebbirenna." Makkeda iblis, "Aga tosi wala suju'? Namalebbi'i ancajingekku daripada Adam. Adam pole ko tanae, iya pole ko apie, yase apie daripada tanae." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, matempo ko ju tu ita sappo. Assu'ko pole ko suruga. De'no dinonroi suruga to matempoe." Jadi, iyena sipa Bapak Ibu hadirin, de' nawedding yappunnai, tania pakeatta iya seng atempoang. Pakeanna Puang Allah Ta'ala. Na tau kaminang matempo monro akko lino, to de' nassempajang. Yakko de' nagaga suju'na ko Puang Allah Ta'ala, ih, maladde matempo, matempo ladde mettoni itu. Bapak Ibu hadirin, yakko de' metto nangka nasuju ko Puang Allah Ta'ala, liwe' patempona. "Wala tamsyi fil ardi maraha." Jangan kau berjalan di muka bumi dalam keadaan sombong. Orang yang paling sombong, orang yang tidak pernah dan tidak mau sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ompa tu lasa matempo anu halusu. Agi iyaro? Ini hampir tak terdeteksi. Kesombongan apa itu? Kalau merasa diri paling soleh di antara orang yang lain. Ah, itu bahaya sekali nih. Ini tipis sekali, Bapak Ibu hadirin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na matempo tauwe? Anu cedde. Biasa matempo yako cantik-cantik cedde. Biasa matempo yako arung-arung cedde. Biasa matempo yako sogi-sogi cedde. Anu cedde. Assu'ko pole ko suruga ada iblis. Ai, ilellungi. Makkeda iblis, "Eh, tarona pale, gara-gara Adam massu'ka pole suruga, yako makkuatu pale, arengnga kesempatan." Aga? Kasih kesempatan saya untuk menggoda anak cucunya Nabi Adam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oke." Sampai dunia kiamat. Makanya dikasih kesempatan. Nah, sekarang ada namanya jin yang selalu mendampingi hidup kita. Namanya jin korin. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna syaitana lakum aduwwum mubin." Nah, iyatu setangnge musuh yang paling nyata. Asal katanya setan itu dari bahasa Arab namanya syata. Syata itu daging yang diiris-iris, dipotong-potong kecil, baru ditusuk. Bahasa makanannya sate. I sate itu lo to. Jadi itu syata itu menusuk-nusuk hati kita, menggoda. Nah, ada namanya jin korin. Iyaro jin korin bertugas mendampingi manusia ketika dia lahir, membisikkan tentang nafsu, hawa nafsu, paccacaireng, namo ikebbimi macai to. Micawaki, macai si. Itu jin korin. Itu jin korin, Bapak Ibu, yakko baja sangadi mate tauwe, bisa datang menjelma seperti kita. Nisseng baunna watakkaleta, naisseng wajaju aga topoji pakei, naisseng anre-anre aga topoji pakei. Biasa datang melalui satu, mimpi, katulu-tulu. Biasa katulu-tuluki. Mateni tauwe, teppengka katulu-tulu milo bembe. Bapak Ibu, aja na tu bati-bati. Biasa toi datang menjelma, siminggu ni purani lemma, mapa tappa laloki wenni Juma, wih, tappa engka tuda-tuda minum kopi. Tappa kadaki, "Hei, tuo pemeng yanu." De, tania iyaro. Itu namanya jin korin. Ya kongka makkuaro, Pak, aja na tewada, aja tu bati-bati, aja to tu milo nomoro. Aja na. Tania iya tu. Itu namanya jin korin. Ya. Ada setan yang kedua, namanya jin kansab. Jin kansab itu bertugas membuat keliru orang kalau sholat. Ya, yakko massempajakki, biasa kena bici-bici. Biasa yallupai rakanna sempajangnge. Biasa toi yallupai bacae. Bapak Ibu. Itu yang membisikkan kita. Makanya, setan itu menggoda manusia dari arah depan, belakang, kiri kanan, atas, bawah. Yakko de' gaga sempajanna tauwe, enam. Jebol, digoda oleh setan. Yakko massempajangngi tauwe, dua de' nonroi setan mulle godaki. Arah kedua. Pertama pole yase, yang kedua pole yawa. Kenapa dari atas? Tertutup jalannya setan menggoda kita dari atas karena itu dipakai bertakbir. Allahu Akbar. Makanya kalau kita takbir, tidak boleh tangan terlalu tinggi melewati kepala. Itu mau takbir, Allahu Akbar. Cukup Allahu Akbar. Nah, makanya itu empat imam mazhab itu menafsirkan makkuehe Allahu Akbar, kato makkuehe Allahu Akbar, kato makkuehe, engka to makkuehe. Semuanya benar, tidak ada masalah. Mau yang begini, Allahu Akbar. Mau yang begini boleh, mau yang begini boleh, mau yang lurus boleh. Wedding maneng iyaro. Iya mitu nasala ko makko iya. Allah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi ini setan namanya setan kansab. Yang ketiga, engka to jin namanya jin dasin. Jin dasin, dasin namanya ini. Aja lao tering aseng anakta Dasing. Aseng setang iya tu. Jin dasin itu bertugas, dialah yang datang dan masuk ke rumah kita tanpa memberi salam. Itulah yang merusak hubungan rumah tangga. Iyaro paceccei itu panoko-nokoi beneta, itu tu pakatulu-tulu lakketta, nappaki siuleng pura botting tore melo nasele benena. Nah, itu yang membisikkan itu. Itu siko makkunrai tori lebisi ko jin dasin makkada annenna ko, annoko ko, pokokna iko kaminang heba. Itu. Jadi ya kongka bene, Pak, tori mace, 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 mace koi di ko lakkenna, poda bani, jin dasin ini. Ayang kasi setanna mompo koro. Langsung dirukiat. A'udzubillah. Lari itu. Atau bawanni, karena setan itu takut sekali dengan suara azan. Setan itu paling takut dengan suara azan. Jadi kongka bene tori mannoko, mannoko tori mannenna matteru, langsung ko basi depena. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pede macai itu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, engka to yasengnge, ada juga setan itu yang membisikkan pada saat kita di pasar. Itu yang, ya, ko maceko-ceko ko pasae. Merubah timbangan. Jin walhan. Bapak Ibu hadirin. Jadi, banyak seperti ini. Bagaimana caranya mengatasi ya? Pas setiap kita melakukan sesuatu, minimal membaca Bismillahirrahmanirrahim. Massempajakki, sebelum kita baca ayat berta'awuz, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Katulu-tuluki maja, asalnya dari setan. Maka dibaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, nappaki mammiccu akkitellu menoleh ke kiri. Yako katulu-tulu maja, menoleh ke kiri, meludah tiga kali. Meludah itu jangan banyak, sedikit saja, simbolnya aja makerre. Yako katulu-tuluki makanja, maka menoleh ke kanan, baca alhamdulillahirabbil alamin. Tapi aja tosi mola pabburai. Katulu-tulu kami nalangi, namicculi mana nappa nasapu ko tappana, nappa nabaca alhamdulillah, nala pabbura malolo pulana. Tette ko matoa. Nasaba iye se lasa de nawedding iburai, lasa matoa. Sila de kiburai iyaro, Pak. De nagaburanganna itu. Bapak Ibu hadirin, syukur-syukur yakko tarapi umurutta pada-pada almarhumah. Kalau tadi itu yang jamaah, berapa umurnya tadi itu? 90 kurang 5 hari, 95 hari. Tomatoa, de nakkacamata, mangaji de nakkacamata. Bapak Ibu hadirin, kenapa begitu? Ya, kebiasaan dia membaca Al-Quran. Jadi, ko meloki parakai matatta, ite korangnge. Imi ko meloki masola matatta, ite terru HP-mu. Bapak Ibu hadirin, jarang-jarang tu rita pangaji makkacamata. Jarang, Pak. Kenapa? Matanya sehat. Kenapa? Karena yang dilihat adalah ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran menyebutkan kalimat dan kata mati, pertama al-maut dalam surah Al-Mulk ayat 2. Alladzi khalaqal mauta. Makkomatotu Nabitta, kullu da'in dawabun illal maut. Sininna tu lasae napano Puang Allah Ta'ala, napasilolongi pabburana, illal maut, kecuali amateang. Yulle mana burai lasae. Tetapi amateangnge bawang de ille burai. Nakia Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat beliau dalam wujud manusia itu, malaikat maut, Bapak Ibu hadirin, makkutanai, "Eh, malaikat maut, agaro tanranna te ko meloi mate?" Kada malaikat maut, "Yakko meloi pamate siddi rupa tau, yala yuddu pammasena ko Puang Allah Ta'ala itu tauwe." Aganna yuddu jolo, pertama, yalai pammasena ko ajena. Mapiro ajewe, yakko engka na aje nakenna asam urat, pammulani keppa-keppa cedde, nasengnge ogi aga istilahna itu, kece, keppa cedde. Mappula peddi, berarti yalai pammasena koro. Jadi itu, Pak, Bapak Ibu hadirin, tasadari iyaro. Maka de, yakko pede matoaki, de na pede hebat tauwe. Pene esso, pene esso, pene macawaki ko ahera. Jadi yakko narapi umurutta 50, 40, Bapak Ibu, pammegaini tobae. Aja namelli anu makanja-kanjae, passadiani watakkalemu. Nasaba iyatu ahera ipassadia, iyatu lino inikmati. Kan istilahnya begini, Pak, dunia itu singkat, maka nikmatilah. Akhirat itu kekal, maka persiapkanlah. Yakko lino kan cinampe'mi, nikmati saja. Bapak Ibu hadirin, nikmati. Dengan apa? Nikmati ibadahmu, nikmati sedekahmu, nikmati anre-anre, anrei. Kan ini kan beribadah semua yang begini, makan seperti ini. Makan sesuatu, baca basmalah kan ibadah, Bapak Ibu hadirin. Ngerrangi anre gurutta almarhum Kiai Haji Jamalu, Pak, maderri ko sibawaka, wantari lo mammaulu, bah. Marunra ladde sibawa manre. Mapaccing iyaro penne, kalamanna ilepe limae. Bapak Ibu, beliau luar biasa itu. Ya. Mammage-mage nacekke-cekke kiburu'na. Bapak Ibu hadirin, itu guru dakwah saya. Almarhum itu. Saya banyak belajar metode dakwahnya beliau. Itu Pak Kiai Haji Jamalu. Orang Lepangan kalau tidak salah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Puang Allah Ta'ala narampe asengnge amateang, berarti assarangenna iyaro nyawae sibawa tubuh kassarae. Siaga nyawa yappunnai dalam kitab Durratun Nasihin, itu nyawata katellu. Engka nyawa ruhaniyat, engka nyawa sultaniyat, engka nyawa jasmaniyat. Iyaro yasengnge ruhaniyat, akkoi aroe monro, yakko maddumba-dumba aroe. Dek, dek, dek. Meloki rasakeng yasengnge nyawa ruhaniyat, Bu. Iya ko engka mappisseng ko idi. Eh, Ibu, ningare ganda-ganda bapakna? Duk, duk. Ah. Ruhania tiaro. Yang kedua, sultaniat. Yakko iya atie, metta-metta, tek, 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 tek. Biasa ko kita lari-lari, puruki, biasa tek, tek, detak jantung. Iya tosi nyawa jasmaniat, yakko kedo-kedo lima makkue. Kedo-kedo, gilikki makkue, itu namanya nyawa jasmaniat. Yakko teddeng iyaro, itulah kena stroke. 3S. Stress, stroke, stop. S yang keempat, skop. Sekupang. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau orang pada saat sakaratul maut, melo i mate, maka itu tadi malaikat maut. Yakko melo i mate tauwe, yalai pammasena jolo ko ajena. Engkani ko ajena, de pa nassempajang. Yala si pammasena akko matanna. Mapa siro matae? Iyaro matae mappamulani masolang. Aga solanna matae? Dua mi ciri-cirina ko masolangi matae. Pertama, biasani salah pakkita, yang kedua, biasa toni makkita salah. Tega iyaro? Yakko akoranna ita tapacakkado, yakko HP-na nita nacas. Jadi, mappamulani masolang matae. Engkani ko matanna malaikat maut, tapi de'pa nassempajang, mape nakkuaro. Kalau si malaikat maut tambai siddi, tega? Walai pammasena ko doccolinna. Mape si doccolie? Yakko yobbi to rimakkalami a. Pole monnaki a. Pole apa ko tu? A. Itu yang disingkat dengan batagor, banta taru gora. Itu na banta, itu na taru gora pa najaji. Kemudian, engkani ko matanna malaikat maut, engkani ko doccolinna, tapi de'pa namelo massempajang. De nangkalinga pangajai. Maka kata malaikat maut, tambah satu, tega, walai pammasena ko wilua'na. Nah, rambut itu diambil, yang hitam dijadikan yang putih. Tapi makkedai Nabitta dalam hadis, dalam kitab Riyadus Shalihin, hadis 411, rambut putih itu adalah cahaya bagimu. Jadi Bapak Ibu, de nawedding yuddu iyatu wilua puteta. Aja ne to riaso ko melo malolo. Rambut putih apa fungsinya, Pak? Satu, mancaji palla ri watakkaleta. Asa palla, masiri'ni yakko mapute wiluwa'ta, na de to massempajang. Palla iyaro. Dua, masiri'ni narekko mapute wiluwa'ta, nalele-lele mompa kutu kakita-kita ABG. Palla iye, Pak Bu. Itu namanya rambut putih. Yakkasiriki. Hadirin. Makanya de nawedding yuddu, wedding muli semer. Bisa disemer rambut putih, Pak. Dengan dua catatan. Pertama, yakko megangngi wiluwa putena, maka boleh disemer dengan warna coklat, itu warna pacci. Tanco. Dua, yakko megangngi wiluwa bolonna daripada putena, maka boleh disemer dengan warna hitam. Silakan Bapak Ibu, boleh. Boleh dicukur. Tidak ada masalah. Tapi jangan dicabut. Kenapa kalau dicabut? Nabi larang. Ternyata dalam dunia kesehatan, yakko engka tau rajin muddu'i wiluwa putena, nanti saraf kepalanya akan rusak. Itulah mengakibatkan keguguran rambutnya menjadi, apa namanya, bosi. Tahu bosi? Botak sipue. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan dicabut. Boleh dicukur. Ya, karena rambut itu bercahaya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka manenni malaikat maut, akko ajena, akko matanna, akko doccolinna, tapi de pada bilang massempajang. Apa kata malaikat maut? Maka lesse nokko tu, ujempu'i ulo mala nyawana. Malaikat maut itu menunggu perintah dari Allah. Pernah satu kisah, sahabatnya Nabi Daud alaihissalam lalu yolo bolana, engka toi malaikat maut dalam wujud manusia, dia bersama dengan Nabi Daud alaihissalam. Tappa kadai malaikat maut, "Eh, Nabi Daud, niga iyaro lalo?" "Ah, sibawa silokku iyaro, sibawakku." Makkeda malaikat maut, "Ah, 1 kali 24 jam aku mendapatkan perintah dari Allah untuk mencabut nyawanya." Ih, jadi? Iya, makkuaniro. Utaja ba perintahna Puang Allah Ta'ala. Cinrolei monri. Ternyata, Bapak Ibu hadirin, ya cinrolei monri, ya cinrolei, cinrolei, sesena bajannae, de'pa gaga kareba mate. Natajeng si bajanna, de'pa namate. Sisa narapi sitaung, malisi je, malisi je ro, de'ga malasa, malampe umuru'na. Narapi 3 taung, de'pa namate. Tawakkali Nabi Daud, na malaikal maut je puade makkeda, mateni baja na 3 taung ni je. Akhirnya tahun yang keempat, Nabi Daud kembali bertanya kepada malaikat, "Malaikal maut, idi puade sahabatku makkeda mate iyaro bajannae, tapi narapi 4 taung, de'pa namate. Magai? Magi nassabari nakkuaro? Napinra." Aga naseng malaikal maut, "Iyaro essoe 4 taung labe'e wacciorini iyatu sahabatmu. Makkeda, waccekkengini. Yakko makkeda Puang Allah Taala uddu nyawana, udduni. Tapi makkeda Puang Allah Taala, acciori jolo, kege me'lao." Ternyata iyaro sahabatmu nalaowi bali bolana sitau de' nangka napole kasi. Nalao, loi pemessambungi assisumpungenna, alhamdulillah, gara-gara iyaro nitunda amatengenna 20 taung nappa mate. Itu kanja'na te ko masisumpung-sumpungi, Pak. Ternyata silaturahim itu bisa memperpanjang umur manusia. Jadi, ketellu tu nassabari, Pak, malampe umurutta. Pertama, assisumpungeng. Tapi ko sibombe'ki, pettu dalle'ta ko Puang Allah Taala. Contoh, sibombe'ko mabbali bola. Engka bali bolamu, mubombe, ternyata pole Malaysia. Ah, de'ga tawamu milo. Jadi, pettu dalle'e. Yang kedua, pettu dalle'e, yakko engka tau pettu-pettu sempajanna. Iyapa nassempajang ko masessai. Yakko manyawa-nyawana paja si massempajang. Pettu-pettu. Massempajang manu pasi, manu pasi. Manyawa pasi nyawana, manu pasi sempajang. Yakko masessai, nappa tau masih milo doang, maddareke je, "E Puang, e Puang, e Puang." Sisenna manyawa nyawana, nallupai. Bapak Ibu hadirin. Yang ketiga, pettu dalle'ko pole Puang Allah Taala, narekko engka tau madoraka akko to duai pajajianna. Passangkai batemu. Mulellung lino, maloang tanamu, engka gajimmu. Tapi de'gaga barakka'na. Tania gajitta nala Puang Allah Taala. Agatta nala barakka'na agagae. Siddi hetto, betul, Pak. Tetapi de'gaga barakka'na iyaro gagae. Engka gajimmu 3 juta siuleng, de'gaga barakka'na iyatu gagae. Bapak Ibu hadirin. Na iyaro sappai kan barakka'na mi, Pak. Namo cedde ko mabbarakka, lebbi pakanja'na ko mega na mabbarakka to. Yaseng mabbarakka, pico ladang yanreang, tapi cepa yawana. Insya Allah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Bapak Ibu hadirin, setelah itu malaikat maut memanggil ruh keluar. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Maka lepas nyawa jasmaniyat, lepas nyawa ruhaniyat, lepas nyawa sultaniyat. Maka setelah lepas ketiga-tiganya, maka ini berproses. Yang pertama merasakan ruh tidak ada adalah kedua betis. Makkeda keteranganna Prof Quraish Shihab, wettunna mate ambo'na, dia tulis itu di dalam satu buku, makkeda ambo'na, "Nak, karawi bitti'ku. Yakko mattekkini bitti'ku matedde'ni, berarti de'ni tuga nyawaku akkotu." Jadi itu kayak betis, kayak mengeras. Na peddi'na yasengnge sakaratul maut, pada laona narekko itoddoki peddang ake 300. Sakitnya itu. Makanya itu aminkan doanya imam. Yakko makkeda Puang, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Kada amin. Bapak Ibu. Kenapa? Mudah-mudahan kita diselamatkan dari sakaratul maut. Sakitnya itu luar biasa. Jangankan kita manusia biasa, Nabi saja gemetar pada saat ruhnya dicabut oleh malaikat maut. Tapi ditawari Nabitta, aga naseng malaikat maut, "Ya Rasulullah, parentana Puang Allah Ta'ala uddu nyawata. Tetapi ko makkedaki aja jolo de' to anu, idi bannonroi. Yakko idi pakkuaro, pasti makkedaki aja na jolo." Tapi aga naseng Nabitta, "Aja, uddui. Saya rindu ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Coba Rasul sallallahu alaihi wasallam, bennengnge idi pakkuaro, Pak. Pasti makkedaki aja na jolo iya. Yakko pale ciako to marala, engka tu bali bola jolo mualai. Nassapireng mi ko toe, naddempereng mi ko toe. Rasul sallallahu alaihi wasallam rasakan bagaimana itu. Nabi Idris litanai. Aga naseng Nabi Idris, Peddi'na wettunna yuddu nyawae, mappada laona narekko ilope tuo-tuo oli'e. Nah, itu Bapak Ibu, sakitnya itu. Makanya selalu kita minta perlindungan kepada Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, bahasa kematian itu disebut dalam kalimat qada nahbahu. Ayasa qada nahbahu, telah gugur. Berarti de' mettoni gaga ko lino. Aga bettuanna telah gugur? Telah selesai tugasnya. Almarhumah Dahara selesaini tugasnya sebagai orang tua dari satu orang anak dengan cucu berapa? Lebih 10. Mega appo ya? Alhamdulillah. Ana siddi, appo mega. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man bana salasa," mappunnaiko anak makkunrai tellu, majeppu isa suruga indo ambo'mu. Ipakalebbi tu makkunraie. Magai? Nasaba riolo de' gaga angke'na makkunraie. Ada dulu, Pak. Riolo, ya. De' gaga angke'na, makkukkue mana tu. Na iyaro wajajunna, ada bajunya perempuan itu harganya 5,5, yang paling rendah 3,5 juta. Namanya sisesa. Sendalnya MK, baru kipas anginnya Gojodoko. Bedakna MS Glow. Kemudian pakai skincare dengan body care. Gincunya Elizabeth. Mawangi, tapi senna lisu bolana matinro siba lakkenna, tassele maneng bedakna, bedak pica campur onyi. Makkai lakkenna, "Bali nasi we sideppe." Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu perempuan, sekarang diangkat dan dimuliakan oleh Islam. Makanya Nabi mengatakan, "Tiga anakmu perempuan, sorgalah ibu bapaknya." Magai, de' napada bateta parakai makkunrai sibawa urane. Bapak Ibu hadirin. Kemudian, fisik sudah tidak ada, maka fisiknya almarhumah berpindah kepada anaknya, berpindah kepada cucunya. Itu namanya qada nahbahu. Yang ketiga, amateangnge irampe ku Puang Allah Ta'ala dalam kalimat, "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un." "Qul yatawaffakum." Aga bettuanna? Katakanlah kami wafatkan. Bettuanna kami sempurnakan. Jadi ipassukku yasengnge to mate. Jadi itu to mateta, to sukku asenna. Iya kokkoki lino de'pa to sukku, Pak. Aga de' to sukku? Coba, Bapak Ibu, engka naga mite malaika'e? Sudah ada yang pernah lihat malaikat maut? Yakko Ogi naitani tu, oninna serra. Apa itu Ogi e, malaikat maut na serra? Ya nangka serra lalo. Maka ya matoai muala. Serra, iyaro tania malaikat maut. Bapak Ibu, tapi almarhumah naitani malaika'e, disukku asenna. Iyatu matanna almarhumah tembus pandang, itu makanya dikatakan sukku. Al-wafat, "Qul yatawaffakum." Kami wafatkan, bettuannya kami sempurnakan. Matanya almarhumah sempurna, dia lihat akhirat. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Itu kan jaminan dari Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, pada hari itu kami kunci rapat mulutnya, tapi mata, telinga, tangan, dan kaki bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matae mabbicara, makkita. Naitani ahera, naitani keluargana akko lino, kegi likuburukeng almarhumah, pasti tembus pandang sampai ke rumahnya. Makanya itu almarhumah itu napoji ladde ko maroa-roai bolana. Iyanatu, Pak, de' nawedding tappa masino-sino bolae, baru-baru matena tappa madde manenni appona anakna. Paroa-roaki jolo. Onroko massikki-sikkiri, onroko mangaji-ngaji, ampai motu ya engkani acara yasengnge tahlilan. Yala wenni pitunna, engka wenni patappulona, gangka je seratu'na. Bapak Ibu, magi nengka wenni pitunna, mulai malam pertama sampai malam ketujuh, ditanya di alam kubur, "Man rabbuka, man nabiyuka?" Aga bali, sempajang. "Man rabbuka?" "Asyhadu an la ilaha illallah." "Man nabiyuka?" "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Coba, Pak. Ya, ko de'ga sempajang? Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya, itu mulai malam pertama sampai malam ketujuh. Narapi malam kedelapan, lisuni. Maccenniri di bolana. Sampai malam ke-40, itulah makanya berzikir-zikir. Karena dia tembus pandang melihat seluruh kejadian apa yang ada di dunia. Akkalibarakenna kiburu na lino, kaca ribeng akko otoe. Coba nih, kalau makaca ribekki. Irita mana tu saliweng to? Tapi iyaro to saliwengnge de' nitaki. Begitulah kondisinya almarhumah sekarang. Naita manekki, tapi siladdeki mita idi. Aga napigau kiburue? Ndak bisa dilihat, Pak, Bu. Tapi almarhumah melihat apa yang kita lakukan. Mario rennu nyawana yakko nite appona massempajang. Mario rennu nyawana yakko nite appona anakna masikki-sikkiri. Ampe mutu makkeda Nabitta, "Waladun saleh," anak saleh yang selalu mendoakannya, itulah harta yang luar biasa, Pak. De'gaga waramparang yappunnai sangadinna wija engkai makkasiwiang lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Yakko engka wija saleh makkoi, alhamdulillah, apa tidak sorga ibu bapaknya? Nah, itu to mateta setiap malam dikirimkan doa oleh umat Islam di seluruh dunia. Apa perintah Nabi? Ilo doangangi silessureng sellemmu, iye tuwoe nennia iye matewe. Apa doanya? Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Kan iya miro yello, Bapak Ibu hadirin. Puang, addampengi silessureng sellekku. Makkunrai, urane, lil mu'minina wal mu'minat, al ahya'i, iye tuwoe, wal amwat, nennia iye matewe. Itu didoakan semua baru kita tidur. Bapak Ibu hadirin. Tapi ini de', yakko coni HP ta cakarudu toni, selesai. Paling apa yang kita putar? Paling lagu-lagu ji. Bapak Ibu hadirin. Tapi kalau kita berdoa, alhamdulillah, engka ri watakkalena to tuwoe, engka to lao ri to mate. Itu makanya kita diajarkan doa. Sebelum kita tidur, maka minimal baca dulu tiga surat terakhir. Qul huwallahu ahad, ibaca ki tellu, berarti temma akorangnge. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini pelindung semua. Ina tu biasa nangka kato katulu-tulu, wae liwa paja sekkanna katulu-tulu. Sembarang ji agi-agi napigau. Bapak Ibu hadirin, to mate na katulu-tulu, pokoknya lu maja na katulu-tulu maneng. Makanya, pada saat kita mau tidur, usahakan ada wudu dan membaca Ayatul Kursi supaya tidak mimpi dalam keadaan yang jelek-jelek kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, aganna si, sukku doccolinna, maringkalinga doccolie, Pak. Makanya pada saat kita masuk ke lingkungan pekuburan kan beri salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magi to mabbere selleng? To mateta maringkalinga, de' nulle baliki, nasaba ilaca timunna. Kaki yang berjalan, dia dengarkan tarompa kaki kita, nangkalinga seppa-seppa sandaletta. Kenapa? Telinganya sempurna, bisa tembus itu, Bapak Ibu. Ya apa tu idi, ai silla ada mompi. Gosip yang 100 meter tidak bisa didengar. Mabbici mani bawang. Tapi orang mati, kita beri salam, pasti dia dengar, tapi tidak bisa menjawab salam kita karena memang mulutnya dikunci rapat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang terakhir, kalimat mati itu, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk disebut juga dengan kalimat kembali ke rahmat Allah atau berpulang ke rahmatullah. Magi nianggai berpulang ke rahmatullah? Nasaba iyaro amateangnge pammasena Puang Allah Ta'ala. Aga pammasena Puang Allah Ta'ala amateangnge, Pak? Coba ni gare. Pikir-pikirki cedde. Kira-kira yakko de'gaga mate napancaji Puang Allah Ta'ala, kira-kira magaki? Hah? Magaki kira-kira, Pak, benengnge de'gaga mate napancaji Puang Allah Ta'ala? Pennoni nenek ko bolamu. Majinna ko nenek. Berapa banyak anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, sedangkan lagi de' iya tungkai, najambangi la tomatoae, tappa tepakkui, ingat tae, maka apa kata Nabi? Anak itu durhaka kepada kedua orang tuanya. Coba bayangkan nih, Pak. Makanya mati itu pammase, aga si pammase na matiangnge? Iye panirite amala'ta narekko mateki. Itu namakkeda Nabitta, "Usri'u bil jinnasati." Pasekekini, pasekeki jenazah. Aisa jenazah, purani cemme. Aisa to mate, de'pa ni cemme. Jadi itu to mate mattajeng, jenazah de' nattajeng. Bapak Ibu, ya ko engka makkeda, "Ih, Nabitta lagi mattajeng." Berapa hari Nabi? 3 hari to? Satu, Sineng namate, Salasa ni cemme, Araba nilemme'i. Mapi na tellung esso? Nasaba Nabitta mattajeng. Aga natajeng? Dua. Pertama, niga selle Nabitta. Muateng sappa ise passellena sengi imang. Muatappa. Muatang ladde sengi imang. De' nagampang itu mancaji imang tauwe. Alena sopiri. Yakko sala bacana imangnge Al-Fatihah, de' nalettu mana sempajatta. Kenapa? La sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. De' nassa sempajanna to yakko de' nabaca Al-Fatihah. Nah, itu sempajang Al-Fatihah mi wajib. Bere selleng lo kanang wajib, lo kiri sunna. Magi na lo kanang wajib mabbere selleng? Bapak Ibu, bettuanna ada, aja kamma engka to maseke mettu, mabbere selleng lo kanang, sah. Pura bere selleng tappa mettu, aja nubali lo kiri. Uppanna mubali lo kiri, berarti batal sempajammu. Sempajammu pasenna yaro. Makanya ke kanan saja wajib, ke kiri sunnah. Al-Fatihah, magi na wajib? De' amma muapalai ayatna Puang Allah Ta'ala, namo sipolemi makkeda bawang alif lam mim. Nappa ko roko sujud sah sempajammu. Magi nassa? Engka Al-Fatihana. Jadi makke ko engka imang iya nabaca alif lam mim siba Yasin bawang, iyaro bawang, nappa roko sujud, alhamdulillah, pasti mega jamaata, Pak. Magai? Makanja mai koro sibilla e. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, oleh karena itu, maka disebut jenazah, mattajengi amala'na ko kiburu'e, sempajanna mattajeng, puasana mattajeng, sekke'na mattajeng, sininna amala madeceng mattajeng maneng. Magapi niritai? Mate paki. Yakko tuoki makkukkuai, de'pa, Bapak Ibu hadirin. Belum bisa kita lihat. Bagaimana amal puasa saya? Ah, de'pa. Apalagi matu engka puasa to, ipigau. Puasa apa itu, Bu? Nanti mendekati ini Muharram. Ya. Hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Ya, tanggal 26 Juni, malam tanggal 1 itu, malam tanggal 1 Muharram. Kalau di Parepare itu nanti datang Dasat Latif itu. Ya, di lapangan di Makassau. Lama kilo jokka-jokka, lome. Wenni Juma. Nah, tujuh, Bapak Ibu. Kemudian ada namanya 10 Muharram, hari Asyura. Makkedami Nabitta, "As-saumu yaumal Asyura wal anbiya'u yasumunahu," appuasako, assidekkako. Iyami dua yapparentang, appuasaki, sidekkaki. Kenapa disebut 10 Muharram? Karena ada 10 nabi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari itu. Nabi Adam diterima tobatnya tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Memakan buah khuldi di waktu asar, diterima tobatnya menjelang maghrib. Itulah alasan antara maghrib dengan isya maponco wettue. Nasaba engka sempajang toba antaranya maghrib dengan isya, karena tobatnya Nabi Adam diterima di waktu menjelang maghrib. Waktu asar memakan buah khuldi, menjelang maghrib diterima tobatnya oleh Allah tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Tuh, Nabi Ayub sembuh dari penyakitnya tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Nabi Isa alaihissalam juga dihindarkan fitnah oleh Allah tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Nabi Musa dibebaskan dari Fir'aun tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Nabi Ibrahim dibakar dalam api oleh Raja Namrus, itu pun tanggal 10 Muharram, hari Asyura. Jadi banyak, Pak, 10 nabi. Ampe mutu to mappuasa, appuasa ko, sidekka ko. Ya to sidi wae, kesempatan maccera anak, panre temme, lette bola. Mabbalanca, passero saji pattapi. Mappeca. Itu peca, biasanya mappeca tuh. Yang pernah saya dapat budayanya orang Bugis, kalau dia bikin bubur, berarti itu buburnya 10 macam. Dihitung mulai airnya, santanna, kacang ijonya, narengngi sagu, narengngi gula merah, narettoi werre, beras ketan, engka to lokana, engka to durianna, sisenna nanre mabo. Itu maksudnya 10 macam karena ada 10 kejadian di bulan Muharram, hari Asyura. Makanya dianggap itu buburnya 10 macam, Bapak Ibu hadirin. Isinya, ya. Tapi makkukkue aja'na, iyaro to pigau. Agana, aja'na to ripeca, sekali-kali kari kambing suro. Konro ke. Apa makanja maneng itu asli'na galungnge? Iya riolo memang, de. Nah, sekarang sudah bagus ekonomi kita, sekali-kali bisa dirayakan, Pak, di masjid ini, Ustaz. Di masjid bisa dirayakan, Pak, banyak jamaah. Makanja iyaro e, untuk kurangi jamaah e. Ayo, Ibu, kumpul-kumpul 10.000, 10.000, 10.000. Narapi 2 juta, 3 juta, alleko bembe. Ayo, kita buka puasa di masjid kita. Alhamdulillah. 10 Muharram hari Asyura, buka puasa makan kari kambing. Atau pasibawa robar, roti barra. Enak, Pak. Kenapa makan sagu? Kenapa makan, aga senna ro? Labu. Karena itu Nabi Yunus alaihissalam. Lambungnya rusak karena kekuatan zat asam lambungnya itu ikan. Oh, manu-anu oli'na kasi. Maka Allah tumbuhkan labu di sekitar itu untuk dimakan Nabi Yunus untuk mengobati lambungnya. Jadi, iyatu yasengnge labu, lao. Isseng mo lao to? Lao, iyatu nala tauwe maderri, iya ko 10 Muharram mappeca lao tauwe. Iya ko mappeca lao kan narekeng mi ero. Golla cella'na, santanna, engka to tello'na, ko melo ko malunra-lunra cedde. Bella lao kenapa? Karena itu obat lambung. Gurutta kali Ambo Dalle, napoji ladde iyatu ko loi pengajian, loi mammaulu, loi mammiraje. Tappa iya metto, iya kibborang metto yanu ko pakkampongnge, aga senna? Akkaju lao. Nappa isantangi, napoji ladde. Ketika ditanya, "Puang, magi ro to poji ladde laoe?" Ternyata labu itu, Pak, membantu otak dalam berpikir atau menambah kecerdasan. Jadi ko melo anak-anakta macca, tepanre lao. Nappa to suro magguru. Apa de' nacocok mare lao nappa makuttu? Muasa ko macca. Yang kedua, ko melo macca anakta aga? Ini tipsnya, Pak. Ya, taparekai madeceng. Passa-passa anakta. Aga iyaro? Usahakan bangun jam 4 subuh, suro mangaji tahajud, cerdas nanti tu anak itu. Mana buktinya? Habibie. Habibie itu, Pak, tidak pernah ranking 1 di Jerman. De' nengka ranking siddi. Niga ranking siddi? Orang Yahudi, urane makkunrai. Siladde dapi iya nilainna e. Waktunna makkuliah ko Jerman. Ndak bisa didapat ini. Habibie kecil, weh, nadesak, "Aga muanre macca, aga macca." Maga saba'na tappa macca, weh, de' ulle dapi ko. Didesak, didesak, de' napodangngi. Gangkanna makkeda iyaro Yahudie, "Poda bawanni." Apa tuli makkutana terru tu Habibie. Aga naseng? Makkeda mi iyaro Yahudie, "Kami ini orang Yahudi percaya Islam, tapi kami tidak Islam." Maksudnya, iyaro iya, ko meloka manu, assaleng narapi tette 4 subuh, tette 3 subuh, paseddinna, cemmena. Pura iyaro mangngajika. Bayangkan orang Yahudi baca Al-Quran. Pak, Bu, lettu ele sampai subuh, dia tidak salat subuh karena bukan Islam. Di situlah dia dapatkan kecerdasan, Bapak Ibu hadirin. Gangkanna, pura-pura makkoro Habibie, de' nengka nasalai iyaro. Tette 4, tette 3. Paseddinni, mangaji. Cemme nappa lo mangaji, nappa massempajang tahajud lettu subuh, sempajang subuh. Sampai sudah dia lakukan, alhamdulillah, Habibie tidak pernah lagi terkejar nilainya dan ranking 1 sampai selesai. Coba, Pak. Tu pakkoro anakta. Macam mana tu, tu Penrang itu? Banyaknya itu orang-orang pintar jadi profesor. Pasti ada rahasianya, Bapak Ibu hadirin. Kemana rahasianya ero? Hadirin, ko melo macca anakta pakkoiro. Yang kedua, cetakannya hari Jumat sesudah sholat asar. Macca tu. Ada Nabitta, yakko melo ko anak macca dua, yakko merodarai, pilih esso Jumat pura assara. Berarti dua nana ancajiang. Pertama bisa jadi pemimpin, yang kedua adalah anak itu cerdas kelak di kemudian hari. Iya, esso Jumat pura assara. Sinengi baja. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Nah, terakhir kesimpulan. Bagaimana kondisi di kuburan? Maka kondisi di kuburan itu, hadirin, tidak sama tingkatannya. Engka tau kiburu'na dibangkitkan di atas kuburannya, mabolong tappai. Kenapa bisa hitam wajahnya, ya Rasulullah? Kada Nabitta, mabolong tappana nasaba wettunna monro ko lino, De' metto gaga decenna to rija mi bawang. Wajahnya hitam. Yang kedua, engka tau tappana tabbagi dua, sebelah kanan hitam, sebelah kiri putih, black or white, hitam putih. Magi nakkoro? Nasaba wettunna monro akko lino, tabbagi dua to decenna, 50-50. Pekko yaseng, massempajang moje ro, massempajang sa. Tapi massu pole masigi, tadde sandalana tauwe. Naraji jolo massikkiri, betul massikkiri, tapi nassikkiri tu bali bolana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bu, jaro gare makkoro di. Makko memang iya tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Melo apa, Pak, botting? Aja mulao na. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pekkuni engkapo narekki seragang, alamui seraganna, aja mulao, bro. Subhanallah, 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 subhanallah. Berapa banyak orang pakai tasbih, maccarita matoi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iya, dottong Lebombe, iyaro aja mulao. Subhanallah, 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 subhanallah. Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang ketiga, ada orang ini yang bagus. Oh, wajahnya bercahaya putih. Silo kami memandangnya, ya Rasulullah. Siapa mereka? Kata Nabi, itulah orang yang rajin nakenna wae jenne wattunna tuo. Wah, tori majjenne. Aja tosi majjenne bawang, de massempajang. Maksudna iyaro, assala batal ja jenne ko je. Parakai jenne e. Melo ko matinro ajjenne ko. Melo ko massu pole bola majjenne ko. Agi-agi melo pegu ajjenne ko, jenne ki. Parakai iyaro jenne ta. Bapak Ibu hadirin, insya Allah wajahmu bercahaya. Makkoni tu, we ustaz, makkotongapo iyaro lakkekku, siminggu mi tu majjenne, majjenne, majjenne matinro. Tabbiasani kapang. Mateppa ka iya tu magai, bercahaya tong aja tappana, upadi lampu, ih, aga milla, oh, ternyata HP-na. Jadi Bapak Ibu, bercahaya tong saja. Ya HP-na mi. Nah, peliharalah air wudu, insya Allah wajah kita nanti mudah-mudahan semua bercahaya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, hadirin, semoga almarhumah tabe maraja. Mega appona to, to Pak Guru kasi appona. Ilo doangengi nenena. Yang kedua, rajin-rajinlah berziarah kubur. Yakko baja sangadi nengka serri tuo koroki buru'e, aja tauddu'i, ya. Kenapa? Zikir daun saja sampai kepada orang mati, apalagi zikirnya anaknya appona. Magi ko kabu, Ustaz? Bersihkan sebagian, aja namuddu manengi. Karena Nabi itu begitu, tancapkan pelepah korma yang warna hijau, lalu Nabi berdoa. Artinya, zikir daun sampai kepada orang mati. Istilahta idi ogie mabbolo. Namo de gaga wae wedding mato, pakai daun saja, daun pandan yang warna hijau. Boleh dipakai, Bapak Ibu. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khususan almarhumah Dahara ala hadini al-Fatihah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadil hajat. Allahumma a'izz al islam wal muslimina wa ahlikil kafar wal musyrikina wa a'da'i min a'da'i din, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Demikian.